Con un magnífico clima en otoño, primavera e invierno, la provincia de Sevilla ofrece paisajes únicos en torno al río Guadalquivir, al Parque Nacional de Doñana, en su campiña, en el Aljarafe o en el Parque Natural de la Sierra Norte, entre otros lugares. Se trata de espacios privilegiados donde disfrutar del ocio saludable en familia en pleno contacto con la naturaleza.